Kwcham salo Unakoti district Golokpur amchaio Tipra Mothani phasingtwi joining program songchajakha. Songchajak pandao CPIM BJP bodolno yakarwi 44 nukhungni 142 voters Tipra Mothani bana romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha 7 nong Demsora Kochusorani MDC Dhirendra Debbarma. Belai hambai, tini chwng chini 7 nong Demsora Kochusora elaka, Golokpur ADC village. I jagao chwng tini kwbangma sal romwi Bubagrani thansani kok pirlaimani yagulo chwng tini hai jorao borokni khao uansukmani chwng mankha, moni bagwi tini hai jorao kwbangma bodol yakarwi Bubagrani thansao yapri rwnani hinwi Greater Tipraland ni dabino hamjagwi aro Bubagra bai baksano tongnani hinwi tini hai jorao i jagao total 44 family, total 44 family o 142 voter tini hai jorao Bubagrani bana romphaikha. Aboni bagwi chwng tini chini Unakoti district Tipra Mothani pokho theke chini Sir Honorable Biresh Debbarma, tai kwbangma yango chini YTF ni adong okra Santosh, borokni chaitokmung bai tini ang i jagao MDC wngwi phai sokphaikha, tai je tini bana romphainai, Bubagrani bana romphainai rokno ang borokno kha kaham yapharwi lamsogo. Tai taibo kok kwcharna muchungo i elakani taibo mohai chini Tiprasarok jara bui bai solijagwi bandijagwi tongnairok, borokbo daktino phaiwi logi rwphainani bagwi thansao phaina bagwi ang bongthani kobongmung yapharwi koihoro, aswk nongkha, hambai.